No tengo reconocido. Amigos, hoy en día que la calor está bien fuerte, un ventilador inalámbrico de la marca Milwaukee. Lo puedes utilizar con tus baterías M18. Este se surte sin batería y sin cargador por si tú ya tienes las propias baterías de esta línea. Puedes ocuparlo directamente en este ventilador. Si no, no te preocupes porque también incluye un eliminador que lo puedes conectar directamente a la corriente. Este ventilador tiene 3 velocidades. En la primera velocidad, si tú lo ocupas con una batería de 5 amperes, te va a durar hasta 17 horas continuas. En la segunda velocidad te va a durar hasta 8 horas continuas con una batería de 5 amperes. Y en la tercera velocidad, que es la más fuerte, hasta 3 horas continuas con una batería de 5 amperes. Amigos, este ventilador te puede funcionar bien en tu área de trabajo, en tu taller. De repente no te das cuenta, pero ya se llena una bruma de calor y este te puede dar una solución. Terminando de tu taller, te lo puedes llevar a tu oficina, a tu casa, y también ahí te puedes seguir refrescando. Viene preangulado hasta poder lograr hasta 120 grados. Para que te des una idea de la potencia que tiene este ventilador, en su máxima potencia, en el número 3, te puedes alejar 8 metros y la potencia del aire te va a poder alcanzar. Ahora que si los fines de semana te levantas temprano, puedes hacer 3 repeticiones brazo izquierdo, 3 repeticiones brazo derecho. Ya con una batería, este ventilador pesa 3 kilos. El precio de este ventilador es de 2,750 pesos, no incluye ni batería ni cargador. Lo más recomendado para este tipo de ventiladores es una batería de 5 amperes, porque la verdad es que sí te demanda algo de energía. Aquí está la opción, recuerda que podemos enviar a todo México. Síguenos en todas nuestras redes sociales para que puedas ver más videos, más ofertas. Y bueno, recuerda buscarnos en TikTok, en YouTube, en Facebook, en Instagram como Herramienta Eléctrica. Nos vemos en el próximo video.